simolla ditaba tsena ka ho balla bohashana ba Bora dithuthuthu ba tla kopana le lekala ho ntlafatsa tshebediso ya sona Lesotho. Setotla sa setloholo sella sa phohomela ka sefako se ruthuthileng moroho wa sona mathokwane le ribe. Monna o shwale tonki ya hae ka mora ho tjhaiswa ke koloi semonkong. Ditaba ka botlalo. Bapalami le basebedisi ba dithuthuthu tse fapakaneng ba tla kgobokana hafo Beria thupelong ya letsatsi le leng ka labone la beke ena tlhophisong ya mafapha a mebileng le boipaballo mebileng. Ngodi e moholo wa lekala la mesebetsi ya setjhaba Tshepang Kwetle o re kopanong ena ho tla hlahlojwa sohle se malebana le tshebediso e bolokehileng ya sethuthuthu, boipaballo le melao ya tsela e amanang le sona. Morena Sebono Maega-Mainwane ya hlophisang letsholo la selemo le selemo la keteko ya letsatsi la matjhaba la dithuthuthu o re boga dithuthuthu ba Lesotho ba thabetse kopano ena haholo, ba tla iponahatsa ka bongata le hoja memo e diehile ho fihla ho bona. Tlaleho ka Morena Sebono Maega-Mainwane. Taba ya matlola terata a ka pelepele botsamaising ba naha ena e hlaloswa ke balwanedi ba kgale ba tokoloho ya Afrika e le bohlabaphio bo tletseng ka ho se tswetelle setjhaba naha le dihlodileng tsa yona. Kwame Nkrumah wa Ghana o hlalosa lerato la naha e le tokoloho, boipuso le boitseko bo feletseng le tantsho ya bokolone. Nkrumah o re motho a keke a tseba ho itseka ka ho feletseng ha takaladitseng. Chinua Achebe wa Nigeria yena o re lerato la naha ha se ho phamisa flaga kapa ho etsa mahlabelo, empa ke ho ba le tsotello setjhabeng sa heno ka ditlhoko tsohle tsa sona le ho ema ka matla le ka sebete ha ditaba tsa setjhaba di ritsa methehong. Ngugi wa Thiong'o wa Kenya yena o re ho hloka lerato la naha ke ho lahla puo ya letswele ka ha e se fela ho fetisa melaetsa empa e tletse ka boleng ba setjhaba, nalane, mekgwa le ditlwaelo. O re ho takalatsa ho lahlisa motho puo ya habo mme ho lahlehelwa ke puo ho bolela ho lahla boleng. Tlaleho ka Hlaura Mpaleng. Monghadi Mosiuwa Ndabe mohlanka lekaleng la tikoloho le meru o se bakwa ka dithwa tsa sesole sa Lesotho tseo a ileng a di kadima ntlo le thepa ya lekala Matedile Mmalere Mafeteng tse neng di ilo sebetsana le dipolao tsa Matedile. O re di sentse thepa yohle ya lekala e kenyeletsang dibethe, motjhine o pompang metsi, mamati le ho ikgapela dikgarafu le thepa e ngata hara tse ding, mme tsena di etsahetse bekeng e fetileng ka mora hore motjhine wa metsi o robehe, di hlometse ka thata haholo. Mookamedi setsing sa tlhahiso ya difate hona Mmalere o re o ile a tlalehela bookamedi ba sesole ditaba tsena, empa ba bonahala bo nka lehlakore la sesole ka le reng ha hona thepa e sa robeheng, le ho mo bolella hore mono ha se ha hae ke mosebetsing. A tlalehela mookamedi wa hae le ho mo kopa hore masole a tswe ntlong eo ka ha a se a tshaba. O re masole a boetse a fihla moo ka labobedi la beke ena a hlometse ho basebetsi ba ileng ba baleha ha ba hlokomela hore a ikenela fela ka moo motjhine wa metsi o dulang, a sa buisana le yena e le mookamedi wa setsi, mme o bona hore bophelo ba hae bo se bo le tsietsing. Mookamedi wa lekala seterekeng sa Mafeteng Monghadi Majoro Kganyane o re ditaba tsena o se antse a di sebetsa hore mohlanka a fumane thuso ka ha se a le tsietsing. Hape nnete ke hore ho senyehile thepa e ngata haholo ya lekala le seng le sitwa ho sebetsa letho meahong ya lona. Ofisi ya diphatlalatso ya sesole sa Lesotho e itse e keke ya tshwaela ditabeng tsena. Tlaleho ka Mmakera Betsweng Tsholo. O mametse phera ya Putsalatso Afrika, Putsalatso ya Modimo thulare ya setjhaba ka setjhaba. Mo Afrika FM ya Mauba, ya Maubane, ya kajeno, ya hosane le ya kamoso e fumaneha ka moya, ka marangrang le ka mohala. Afrika Borwa ka lekala la yona la tsa lehae e ntshitse gazete e supang ha lekala le tlilo ekeletsa Basotho ba sebetsang teng ka dikgwedi tse 18 e le banang le dibolomiti tse tlofellwa ke nako mafelo a kgwedi ya Novembara ka labobedi la beke ena. Le ha ho le jwalo, ba haufi le ditaba tsa lekala la tsa lehae Lesotho ba re taba eo ha e tlo tswela bongata ba Basotho molemo ka ha boholo ba Basotho bo saka ba ba le dibolomiti ho latela ho sokoleha ha tsona ho di fumana.
tlaleho ka morao hlephe. Setotla se mmakgathatso seshweshwe se re se hlotswe ke bokgothokgotho ba naipene ya baitshukudi ba neng ba ilo reka moroho ka bongata ka mora hore sefako se dinaka se ruthuthe dijalo tsa sona ho sa le lesupi fela bosing ba la bosupa la beke e fetileng. Dirantala ya setloholo e re ho latela tshenyo e ka botjhabela ba lokela ho kgutlela masimong ho ya kenya dipeo mobung botjha le hore dijalong tse ding ba ka nna ba ba tjholong ya lebabo. Tlaleho ka morao hlalele hlephe. Ho se o ka lefella ditshebeletso tsa Maafrika FM ka smartphone o le kae kapa kae neng kapa neng nomorong ya haho letho 665 le ha e se le ho akgela ka mokotleng ka sepheo sa kgodiso ya ona. Mankutshilo wa Moikema ha le bakae Maseru o re bophelo ba hae botsietsing ke monna ya ntseng a nyolosa a theosa ka hara motse a sa tshwarwe ka mora ho mohlasela le ho bahla ba ka thipa yena le moradi wa hae nakong e a neng a ilo utswa lapeng ha hae ka la botshelela la kgwedi e fetileng. Tshilo o re monna ya ipitsang motho wa hole o ne a le motseng wa bona ka hodisa empa ho utlwahala a phela ha mmamotho o re o utswitse kwae le tjhelete e maloti a 32 a nto bahla ba ka thipa ha hlokomela hore ba mo tsebile. Hore sepolesa sa Mofoka se re a se thusa ka monyenyetsi wa hore na eo o hokae ha se lokela ho mo thusa. Tlaleho ka thuso Dlamini. Morena wa Semonkong ha Phallang Maseru o re mohlankana ya ka bang dilemo di 20 o timetse le 20 ya hae ka mora ho tjhaiswa ke koloi ka la bobedi la beke ena. Morena Phallang Sebaki o re mohlankana ya phelang Semonkong ha se thuwa majwe ka mosebetsi wa hodisa o ne a romilwe ke monga hae ha Phallang ha tla hlahelwa ke sena mme moqhubi o re eo o ne a le ka hara tsela koloi le yona e senyehile hampe. Tlaleho ka Teboho Letsiye. Ditjhaba kaofela di tsamaya se seng le se seng ka lebitso la modimo wa sona empa rona ba mo Afrika re tla tsamaya ka lebitso la Jehova modimo wa rona ka mehla le mehla mme ke ya kgaolo ya bonete mana ya bohlano. Momamedi tsena ditaba di fella mona ke di phethela ka bohashana ba tsona. Bora dithuthuthu ba tla kopana le lekala ho ntlafatsa tshebediso ya sona Lesotho. Setotla sella sa phomela ka sefako se ruthuthileng moroho wa sona mathokwane Leribe. Monna o shale tonki ya hae ka mora ho tjhaiswa ke koloi Semonkong. Memento Homo Sig Transidi Gloria Mundi Exaltate Deo. Hai phaphathwe ho latela maqapollo wa tsona mo retlang ho di utlwa ka beng ba tsona. Afrika metsotso e le 14 pele ho hora ya bobedi. Re se re kena moqapolong wa ditaba mo re tlang ho utlwa ka beng ba tsona. Le ka jeno re tla hle le ha kola ditaba le tshwaile hore re tle re shebana le taba ena ya sello sa Monghadi Mosi wa Ntabe eo e leng mohlanka le ka leng la tikoloho le meru.
o sebakwa ka ditho tsa sesole sa Lesotho tseo a ileng a di kadimantlo le thepa ya lekala Matedile Malere Mafeteng tseo a reng jwale di se di sentse thepa yohle ya lekala. O tla e hlalosa mona mamedi mme re tla go utlwa ditaba tseo ka ena he ebile le mookamedi setsing sa tlhahiso ya difate hona Malere ke mookamedi setsing seno seo ditho tsa sesole di neng di kadimilwe ntlo le thepa e jwalo. Re tla boela re buisana le mookamedi wa lekala la tikoloho le meru seterekeng sa Mafeteng ho utlwa hore na ditaba tsena e be lekala le se le hakae ho sebetsa sello seo sa monghadi Mosiuwa Ndabe. Ha re tla sitwa ho bua le ofisi ya diphatlalatso ya sesole sa Lesotho ka ha e hlaloseditse lehako la ditaba hore e ke ya tshwaela ditabeng tsena. Ka jalo he mamedi ke nke papatso ka nna ha ke lata moeti wa rona Ntate Mosiuwa Ndabe re tlo utlwa ditaba tsena ha di hlile di behwa ke yena hore na ha se bile a hlalosa hore bophelo ba hae botsietsing e be tse etsahetseng moo setsing seo ka lesong ya hae ke dife le hore na o tla thuswa jwang. Mme ke a lemoha hore ka mono ka ho mararang a MRTV dintho di ntse di tsamaya hantle haholo ntle ho sitiswa le thoka jeno. Re a bona wena disebo theko le a hera di etsa jalo ke di tlwela mamedi di batla ho nsukudisa je ke nka papatso ha ke khutla mona ke tla be ke na le ntate re tlo tswela pele ka ditaba tsa ka jeno. Ke putsalatso e thusang setjhaba ka mekgosi e kgalemela ba boholong le ho etsana ka natjhore ditabeng tsa puso ka lentswe la Modimo. He monna mashoto ha ke mona le kgang ke bile ho re ke lo etse monna boleki ho etsa la ka tsona go jana go ngwana ka a go bone khobo ya ngwana nona e hudile ka e be o gwetse ka nke ke etelleng mamela o bapatsa le mo Africa FM sena di sona bela se le mo ya se sebeletsang mo akofisa merero ya naga tlafatso lo matlafatsa puso entle ya setjhaba ka setjhaba ka ne ba bizitse le lentswe la Modimo ka nako tsohle wena mo Africa FM ebile e na le boepedi ditekeng tsohle tsa Lesotho metseng le metsaneng wena bapatsa le mo Africa FM o hodise kgwebo kereke sekolo moga kapa boitshupo ba hao ke ba fumana ba letsetsa dinomoro tsa 0764 0000 ka dinako tsohle Africa FM seyalemoya sa setjhaba ka setjhaba. Nna ke wa bua ka Bosotho e be ha mo Africa FM e nda tlo tla ka bua mo ha di so ho tse le ha jwale le tlo ska ba kwala ka mo papa go se ka di so ngwana wa le mo Africa FM ke putsalatso e boulela Basotho ke le kgolo ha re le bang ka magolo Sesotho lona ka nepo hantse le batho ba tsene ba senana go bana sona se bope puo se ka ba le lesu o tlo bua ka sena seo se la jalo ba le Lesotho ka o baka bogolo ba tsona di re se ka mabitso a marena ka bona e ka dithoko ipatisele mo Africa hona jwang o hodise gona metsotso e le shume pele ho hora ya bobedi mabedi ma Afrika mohala mona sentse re na le Ntate Mosiuwa Ndabe ka mane ka Mafeteng re tlo utlwa ditaba tsena tseo a llang ka tsona he khotso Ntate Ndabe hantle Ntate re a o amohela ho Afrika FM nakong ya hora ya ditaba ka jeno ya Ntate re se re fumane ditaba tsa hao Ntate re thuse ho utlwisisa Ntate hore na boemo ba hao ke bofe mo setsing sa tlhahiso ya difate se Malere Matedile. ke a le bua wa ka lebitso la ka nna wa ke bua Ndabe ke sebeletsa lekala la tikoloho le meru le boemo ba ka mona ka tsena ke hore ke nna a meru ya tsamaisang sena se ka bana hande ke tsitsa dithuto Ntate ya me
o seboko ntate ka sesole sa Lesotho tikolohong ya heno seo o tlileng o llang ka sona o le mookamedi setsing seo ke sefe nna ka ke llang ka sona ke hore ke ile ka kadimana ka ntho ya lekang monna ka ha matleng a mmalwa ka ga jare ke ka monna mme ka utlwa hore ha o ena le sello sa setjhaba hore go na le dipolaelo tsena tsa masedimo ke tsa dikubo kapa ke makgotla masole a mpatse ba gaufinyana ka bomadimabe mme wa ka nako ha e ntse e ya masole ana ga dula kgwedi tse tharo tlhopha se sengwe se sengwe ebe go tla se setšha a fetolana ba bangwe ba lentse ba le gantle ka nnete le batho ba senang ditaba tse ngata tseno empa morao tjena ka morao go tse ba bangwe e se e le meferefere fela jwale ke na ka se ka nnete jwale ka ga taba tsena kaofela e ntsheditseng ka ho fetisisa mme wa ka ke hore re ba kadinne dibethe re ba kadinne baterase dikobo le mesamo ditafole le ditulo jwale thepa tsena di bonahala di tshwenyeha ka bongata bona bo tshosang mme wa ka gore le hoja e beneng le nna le monyetla hore le tlo fihla mona ke ne ke tlo le fatho ya sebaka sena le ke le shebe hore na ka nnete ke nne ke re bontate jwale re ka sebedisana hantle mme thepa ena ha ke bua jwale ke molate e ka re ke lwantsha sesole ha ke lwantshe sesole ke mpa ke sa batho ditsetso tsena tse ntseng di etsahala mme wa ka e nngwe hape e ntshwenyang ke hore jwale toro tsa rona ke tsa di-nationality nationality e hula ntho fela o sala ho le fela go le thepa ka mono hala nationality ke eng ke na ke le polanga kapa ke eng ena e ka hatibotonyane ka ga hatibotonyane oho ya ndate ya ba buka ba kene ba ikele ntho ba di hlokang dipompo ka mona ba di ka le tsona ga na le ditho ga le thepa ke le ka ipompo ba ma ya bana ba ne ya khetya ka mona le di tsamaya ho tšhentšha mangwe le ana ke tšhentšhe le dipompo jele e bonahala e le tsona tse ba kgatlhang tse ba ba ikela ka go ba isa magago ga ke tseng fela ka nnete mme wa ka ke ka moo ha se ke bona hore jwale ha o sana tshepano pakeng tsa rona le bona ke a ke kgetha hore ke no sebedisang ha ke no sebedisang ba na le ntho ba e sebedisang e gaolang dinotoro tsena tse kgolo di ketane tse itseng jwale ke be ba buka tseno ke na le phofolonyana tsa dintsi ka monana tse diang le tsona mona ba di budele jwale di o senyetsa bontate mane le ba bang ke ntse ke tlameha wa pata ho lefa ntse morao tjena mme wa ka ke a hore taba tsena ke le tsa ditlaleha maponeseng ka bomadimabe maponesa a hlotse ho thusa ho fihlella re kgetha hore ba ntshe ka monana e ntse le phetho ya wana le bona ba gana ho tswa jwale matsatsinyana ke se ba ba tseka go itse ba hlometse ho feta mmona e re ke utlwe mona hape le ntate ntabe gona ditaba tse ke tsa ho tlohaneng ho fihlela neng mme wa ka taba tsena di tla di le bonse tsena ba ketso tsena ba bontate ba ya ke sa le so patela jwale o tsentse di tla di jwale ke bona ka ba sentse ba ditsana hore a le tsa mo le mo etse ya ndate ya le go fihlella ona jwale tsena bana ba se bona ba tsena bana le kgwedi ha ba mpitsa ba ga ba itale ba kena ka ga jara tsena ke fumana e monga ka ikeletse ka stone ha se mo botsa se ke le molato le se thepa ye e dibethe dikobo le tse ding di sentswe ka tsela e jwang dibethe di ka gobe ha di gobe ile ke sa maplang ya ndate ka bo madi na re nna ka ha ba tsaka ha di gobe ile ha ba di tsaleng ye ga ba sa tsaleng jwale ba bang ba fihla ba dibese ba ne ba re teng baria ba be se ba blanka jwale re se tsa o bitsa ke tsa ba le di dibese jwale ke le ka ka o tsalela le beng ba bona ka nnete ha ke bone ba kena ditabeng ka tsela e kang ke batho ba bagolo ba ka kenang ditabeng ba e ba sa tlogelela mafole a bona jwale nna ke kgala ke le monna bosotho tsela itse mono gobane jwale nke ke kare le tlhogo mafole ka nnete goba nna ke a tlhomela ebile ke dumela dipuisano ke ntho ya bohlokwa mme wa ya ndate ya
hore masole ao a qetelle a se a le mo o sebeletsang ntate ke mang ya ileng a hlophela ho fihla mo ho tla dula mo ke a le bona hante ntena ke ka dile counseling o na le counseling o tsi ya ga mo e wa ga mo etsa le ya ntate ba ile ba ngola le ngolo ba go ba se sone se go ba ka kwa ya ba nna ba ntatamela ka hore na nka kgona hore ke ka dimane kang ya ba nna ke re ka nnete ha ke la bothata se ke bua le masole e di bona ka tshilo o no atamelwa ke counselor ya ga mo etsana oho ya ntate ya ba counselor ke ba kopa go ba ngolle mongaka ba kopeng mo ya ba ga dumela ha re monga hao o bua ka mang ka ntate gore ka mang ke gore ka a ke go itse wena o mo ka medisitsing seno ka monga hao na o bua ka letona la lekala kapa o bua ka mang ha ile hantle ke bua ka mo ka mediwa wa lekala mafeteng o mo ka mediwa lekala mafeteng ya me e ntse se re ke mafeteng e seng ntlo go ka bakana ya ntate ya le ha ya ba yena counseling bo tse e ngolla di go tswa masole ba ya ntate ya ba ke ha masole a ta tshaba ba ha ona le dinga se ka ntlo go ba e tse se go go ha ya ntate ba bile taba e dipakeng tsa council ya ga mo etsana le mookamedi wa lekala mafeteng ya ntate me mogana fonyana taba tsena mogana fonyana direng se iso a ka di papa taba tsena ba lengolo le bile ile yena ya ile monga ngwana wa sebaka kwa ya ntate ditaba tse pele o ka fihla wa ditlaleha mo phuselatsong o no se o ditlalehetse bo mang tse tsa sesole sa Lesotho pele nka ka mo no se la mo ena ba le se ba ma polisi ke tlalehetse mogana wa Setsongo ke tlalehetse ke go go fitla la go ba tlelo le la bona go go dia ka tsona ke se ba ile me khati me ngaka go le PS ya le kala le nana ya itse ba taba ena na bana mongaka o di tlalehi phala ya lekala la tikoloho le meru le yona e tseba ditaba tsena go jalo mmela ya ndate ka ga ba ye o ile ngwa e fumana ho mookamedi wa hao o mo no seterekeng sa Mafeteng e bile efe ka ga ba ga le mongaka o itse e o sebeletsa mafone a tswe ka mona ya ndate ngwana ngale o tseng ba bona se o se le teng phela ba ke ntse ke tla lo fela hore ana le metšhini mona ha ona go ka se mona mmale ana le metšhini e kenya bona wa ke mafone mona e bile ntse e le teng e se ba se nne wa ya ndate ke tsile mo tse tsena ga sa sai ka ba ka la go ka fela mafone a bola ile motšhini e bile ba o le ka tsokolo tseno ya ba le ntse mo le ba ikitse tsena go feta mo le mo se fiteng ka December le kala la e la kgetha hore le peleng le reke di sola bakeng sa tsena hore mpe ke nyolle metsi ha ba motlakase le dijo fela metsi ona bonyane ya betse ya ndate jwale bonta te ba kwala bona le pompo bona le diza diza ka tsena ha tsa go kwala pompo ba ne dia ga se ntse di phatsi yona ba dira le tsona di fini e lo go ke metsi di diza ka tsena di fini ya ba bona ha ke ba kena dipaki ba ne male teng le ke se ba nna teng counseling ka di khoka mme wa ka ba ile tse ona ha ke go re se ba ya fa sina na go re sene ba nje tsa gore mona mosebetsi ha se ha ke taba tse di ne di tswa ho tsona ditho tseo tsa sesole tse sebakeng seo gane di se be ke nyina e se e bile ba potse mongaka ka se bonti ya ndate jale maobane ha se ba le ba boetse ba nketse ka monana ka mo madi ba le tseng fela ile ile tlo hona ka moetsane mane ba sebetsi ba le ba tswa tlo ba ba lela puno o ha counseling o ga moetsa ba se ba tlalela mona monyana wa ba ampa kene dipaki makansela ba ne dala tsa o itsa ba le ke bona ba tseng ba tlatseng le maranrang mona ya ndate
re se re utlwile gore ditho tsena tsa sesole di ne di le mono go tla sebetsana le dipolao tsa matedile. Sepolesa se alositseng sebaka seo sona se reng ka ditaba tse ntseng di etswa ke ditho tseo tsa sesole? Mme wa ka wa tseba mookamedi wa le mookamedi wa sepolesa e leng ntate Mahama. O la ga fela ke tlalehe mme ke le ka tlaleha ba ngola dintho tsa ba ga e nka fela ile re go tsenga tsentane ke le ga tshwara maso mme le nna ka ha se se ka nne ke ne ke sa lebella e le e feta ke ntho le ngwe e ka fetang moo nate o re o itseng o itse ka nnete na jera mo tshwara masole ka be ke ga a sa ke re fela ke tla ga re molenyewa re ntse le ba ha ona le tsone ya ntate goba ke re masole ana a isitswe mo ka morero wa hore a lo sireletsa sebaka seo seo bonang se aparetswe ke ditlolo tsa molao tse ya gang dipolao jwale ona ke ya wa sa fetohile a sa etsa ditaba tse tswang ke ditlokotsebe ya ntate tharollo ya moshwelella ye o hlokang ho ba ikarabellang ke efe? tharollo ya moshwelella mme wa ka ho fela masole a ntshe ka mona ka gona se ba uela se sebetsa ka tsela e nepahetseng ke yona fela ntse re e hloka ona ya ka e leng gale re ile ya ntate ntate ntabe a gore re fetisa dipapatso ka nna ntate o tshwara mohala wa hao jwale o se ka ba kwala re tlo tswela pele mamedi ma Afrika ke fetisa dipapatso ka nna hora ya bobedi se bile fetile ka metsotso e mmedi hang ka mora tsona re tlo tswela pele le ntate Ndabe o ntse le teng kwa mohaleng ke tswa le mona fela ke tla gutla ke bejelo ya ngaka mo senji le lebeletse go ke tla ukwa jwang le buela go nka nako e le nngwe ngwaba a go mpolelle gona go etsala eng please morena ne rilo a rule tšhelete ya mokgatlo motho ene o re ifa tšhelete ya fake yo morena o wela ke pelo goba tse ka ntse ecocash e na le mokgwa o sireletsehileng wa go boloka tšhelete ya mokgatlo ka ecocash mekgatlo account go bula account ena ke mahala mme ditho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaletso ya tšhelete e ka hara account le gore na go ntse go etsagala eng o ka kgona go bona mekgatlo yohle yeo o e keneng ka hara ecocash mekgatlo account ecocash mekgatlo account e fumaneha ka hara ecocash app difonong tsa Android le iPhone fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala. Sasai Econet Financial Services, simplified payments every day, everywhere. O hloka moralo kapa morero wa hao o fetohile nnete kopa na o hloka moralo kapa morero wa hao o fetohile nnete kopana le rona ba Express Credit ho etsa kopo ya mokitlane o fumane ditheolelo tsa 25% ho tswala ya mekoloto ho bahlanka ba mmuso ho tla ka mosotho wa heso ka ha nako ya sesolo sena e lekane medinyane nahana fela o ka fumana monyetla wa ho kadima ho fihlela ka 700,000 malodi yeo o tla elefa dikgwedi tse 3 ho isa ho tse 84 o ka etela leqephe la rona la marangrang ho www.expresscredit.co.ls kapa o re letsetse nomorong e sa lefellweng ho 7 ha hona letho 4 Express Credit, money when you need it. Na o motjha ya dilemo di 10 ho fihlela 24 o hloka thuso ka ditaba tsa bophelo ha ba karabo ya hao ke nka qeto e nepahetseng ka bophelo ba hao ka ho letsetsa nomoro e sa lefellweng ya 80001111 ho fumana lesedi le tlhabollo ka tse latelang kgatello ya maikutlo hlekefetso tshebediso e mpe ya tahi le dithethefatsi bokgatjhane ba dilemong tse tlase ditaba tsa thari le thobalano mofetsi wa molomo wa popelo tshwaetso ya mafu a dikobo HIV le tse ding tseba hore ditaba tsa hao ho rona ke lekunutu seke wa salla morao thuso ya mahala e teng le ya fumaneha ho tloha Mantaha ho fihlela Labohlano dihoreng tsa tshebetso letsetsa 80001111 o emetseng hopola hore bophelo ba hao bo tla pele ho tsohle. Molaetsa o tlisetswa ke lekala la bophelo ka tshehetso ya ECPAF ka thuso ya PEPFAR. Dihwai ke nako ya ho phethola lekope
ra sehla ka betse e thwasitse ha re ntseng lehuma re ya masimong na thepa ya hao ya temo e na le bothata dikara tsa hao di makgome kapa di robehile kapa di nyamalletse moo ho sa tsejweng re ka o thusa ho fumana tse ntjha bakeng sa mehoma ya hao taba eo e bonolo re letsetse nomorong ya 64 ha ona letho ha ona letho ha ona letho ha ona letho tshelela ha hona letho re nelehetse sa hao re fumaneha ka dinako tsohle maseru le mokgotlong le lona ba dibaka tse ding ha re se morao bophelo bo itjalla pele ha monate o ya mosebetsing o a kgutla o kopana le metswalle weekend ebile o hlokometse lelapa la hao hantle empa o ka kula ka ho panya ha leihlo wa iphumana o le sepetlele o tla etsa jwang ho patala ditshenyehelo tsa kalafo tseo o neng o sa itukisetsa tsona Guthries Health e o etseditse mokgwa o bobebe wa ho itukisetsa maemo ana e sa le pele ka medical aid o ditjeo di tlase moo o ka ntshang feela 35 rand ka kgwedi ebe o fumana 1000 rand letsatsi le leng le le leng ha o le sepetlele ho fumana dintlha ka botlalo letsetsa Guthries Health ho 2232 2537 le 62720488 Mo Africa FM ke phutsalatso e thusa setjhaba ka mekgosi e kgalemela ba boholong le ho etsana kana tjhori ditabeng tsa puso ka lentswe la modimo Mo Africa FM nkokonono ya kgaso Mamelo Afrika metsotso e robedi ka mora hora ya bobedi re kgutlile dipapatsong tseo he ndabe re ntse re le mmoho ntate re se re bile re haba ho phethela ha o ntse o bua mona ntate ke utlwile o re dithoza tse ding tsa sesole di le tsa fihla mono maobane di hlometse ho basebeletsi ba bang ba bileng ba gola phalo seo di sientseng ha di fihla moo ke sefe ba ile ba soba ka motšhini hona mona moo metsi a tsamayang ho beile dibereng wa motake mo sekotsi ka sekotsi metsi a ho wente jale ba le ba ya moo ba le ha ona metsi a mona ka baka la hore motšhini ona wa fola o ile wa tshekgasi jale ba re ke metsi mo hona ya sale ba le di khazana tsa sola di ne di go kwetse metsi ba ne ba re ba falletse metsi jale le hore di ne di ya sebakeng seo ho e godisa hore na o fela wa kwetse kapa bothata bo teng o tla le ba ka tsaya di nne re ba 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 mo go ba shebe hona ho ntla itsiwana ba mo ba di ba le motšhini o no o tsona le mo go tseng go teng mo mo ya ndate ya jale ya ba ne ba etsa panele tse di tsa kapa di tsa motlakase ya go ba ne bana na go tseng mo la le mo ba ka tsenya di tsa go tsenya ba metsi a nyo ba sa re le no manga pa man nna mo la sa ba ka bua le nna ke ra bo sha ba ta bona ba tla fela ke ba ba ka tsama kita ba le ya ndate ya nna ba ba ne teng le ka tswa ba le ba le ba nje ba go tsala sa ke le ke ka mo sedi kana ke le jalo o sa tsebile hore na ha o those ka batla ke na ke ho ba ha o ka tla ho tla etsahala jwang ya nna ba le tsong ba le ba sebetse le hona le ke nyane se ne se ba sebetse ba le ba tsika go ditse ya ndate mme ha ngata ka ke ke bone ho tla be ba bona ba tswa mmatsi ka ba tswa mmatsi ke belaela ba no ba ba le ba tswa mmatsi ha ba ne se bona ba tswa ntse ke bona ba se ba tangami kwa ya ndate ba tla e le ditho tse kae tsa sesole be ke ye fiteng ba e ba le ka tsika tse di ka hone ba le 8 ba le go bedi ya nna ka ke ha ke ne se ha o hakanya ya ndate ke hakanya go ba le go bedi ba ba le go ba le ba ya ndate ya a go ipiletse ndate ha re phethela o ipiletse ho molaodi wa sesole sa Lesotho le letona la tshireletso e bile letona kgolo ya Lesotho ba o mametse ntate o ipiletse ho bona ka ditaba tsena tse o llang ka tsona ka ditho tsa sesole ya ndate o mme wa ka o ya ka yo tswang ka mangola go o ke mosanka ya fumana ya go
molaodi wa setjhaba a ka a ntshireletse ke a kopa ke kopa mohlomphehi tona kgolo Tabe Hele mamedi ma Afrika ka nnete taba tsena wa di utlwana di amme ntate Ndabe ka tsela mofuta ofe ke ena mo ka medisitsing seno jwale o re ditho tsa sesole sa Lesotho di mo sebedisa ha bohloko ho fihlela boemong bono Tate Ndabe ntse re le mmoho a kera ya ntate ke kopa ba ke ba ntsha masole a me ka mona ke a kopa hobane mosebetsi wa rona ha o tsele ke masole ke lile ho beng ba bona na go itsebile ho ke tsela na tshepo ho bona mmaka ke mo gona ke re o ye go tsena go a go bona molela ke mshanka ya sina matla ya kuna maitse ke a leboha wa ke a leboha ntate Amere Afrika yo heke ntate Ndabe ere ke etse tsena fela ke lokisa ntse ka hantle mona ke ntate Mosiwa Ndabe ke mo ka medi wa setsi seo ditho tsa sesole sa Lesotho di sitsweng ho sona ho ya beha leihlo boemo mono matedile ba ditlo tsa molao le dipolao tsa batho jale ha di sebedisane mmoho le yena ho se ho sentswe thepa e ngata haholo mme le yena o hlalosa go bophelo ba hae bo se bo le tsietsing ka jwale a utlwetse hore maobane di ne di mo batla ho di lentsa ga ha ka fihla mo a ska batla mono go sa ukwa a sa phuthulo ha sa sebetsa ha bohloko mme boipiletso ba haihle ho molaodi wa sesole sa Lesotho le ho letona la tshireletso e letona kgolana ha ena ke hore ka nnete ho mpe ho etse hore ditho tseo tsa sesole di tloswe sebakeng seno yena ke mohlanka ya senang molato Amedi wa Afrika ga ha o le jalo taba di le jalo he ke late moakamedi wa lekala Mafeteng ke tlo bisana le monghadi Majoro Kgwanyane e le moakamedi wa lekala le Mafeteng go utlwa gana ebe yena taba tsena tsa ntate tseo a llang ka tsona e le mohlanka lekaleng la tikoloho le meru ebe o di tseba jwang re tlo utlwa gana taba tsena o di tseba jwang mme o bona ka tharollo e ka ba efe bakeng sa ntate Ndabe ke nka papatswe go sengane ka ngana mamedi ha ke lata ntate Kgwanyane re tlo tswela pele le yena ho utlwa taba tsena ke wa bua ka Bosotho ebe ha o bua mo Africa FA ya le wa halari go ho le ke tswa ka o sibisi ke go feta ditodo le ngwana wa le mo Africa FM ke tsana tso e bolela Basotho ke le go ha re le bangata re magolo Sesotho lona ka nepo ha ntse re batho ba tsene ba senana go bana sona se bo se ka ba le lesu e tlo bua ka sena seo se la jwalo le Lesotho ka ba ka bofolo ba tsona di re se ka mabitso a marena ka bona e ka dithogo ipapisele mo Africa hona jwang o hodise go tala Kgwanyane ke mo weso nna ke mametse sealema ya segao he banna o mamela ka boafrica fm.co.ls ke bala ditaba ke mamela manane wa fetileng ke dula ke le lesedi la ditaba tse ntšha le tse ipetsang pele o tšhwa ke ka ona mokgwa wa marangrang o ye ke tšhwa jalo mamela pitsaletso ya gago ka marangrang ho www.boafricafm.co.ls o le hohle lefatsheng Amedi metsotso e le 15 ka mora hora ya bobedi re ntse re tswela pele nakong ya hora ya ditaba phutseletsong ya mo Africa FM mohale mona ke se kena le moakamedi wa lekala Mafeteng ke ntate Majoro Kgwanyane re tlo tswela pele ka ditaba tsena khotso ntate Kgwanyane Tate ke wa mohela ho mo Africa FM nakong ya hora ya ditaba ka jeno ya ntate re fumane ditaba tsa ntate Ndabe mabapi le ho senyetswa ke sesole sa Lesotho ntate setsing sa tlhahiso ya difate semmale re matedile ditaba tse tsa hae o di tseba jwang ntate ya anna ditaba tsena di le hobane o sohole anne se di etsahala le bona re le bo ka me pele ka
ba dula fatshe ba ditisana go sa tsenego mafete mo ponang le ha go tlabo go a le bontwana jwalo dikulong ka fapana fela ba ntse ba tsamaiswa gona mafeteng mona jwale le le kopano se ngata le bookamedi ba sesole toropong mona na mafeteng bona ke batho ba bang teng tse tharo ba go ken ba bang jwale re ntse re shebisa ka tsona ditaba tseno ka mono a qaba ka mono mateng ya ntate go seletse ale ke ba mo ke ngolang le alo ba ke ngwala mandata o molaodi wa sesole ya ntate go le ka tlhoko tsena le ga ba kenya seba tseno ele ha nakwana ile mono gobane ke se ba se rentsang le morogong wa go se lokisa kabe ke qetelle se tsa morago so o gopoltswe ya ntate ke o fa hanyanyana gore sebaka seno ke baka sa thuso ya dihwai le sena le nka bae guest house ya ntate ke masole a dula ntlong ya moelang baetengwe ya guest ra le nna re fumana sana go tswa ka mmuso gore ntebisa sebaka seno se ntse re se kane ka hanyane le wo gona jwale ke phethela ba sebaka seno go jwale ebe se le boemo bo sa moelang baeti e leng gore gona jwale ntlo eno e se sa etse mosebetsi wa yona wa lekeno la tšhelete jalo ka ga ene le ntlo ya ntate go jwa ga gona lekeno le ntseng le ke phala ka mono ya ntate empa le le ka dibaka tse jwalo di go ta gola pagana ga kana tsena se se ka tšhasena ke se tla ba tšhete na le se teng ga le jone mane le rite ntse di kenya le ba le gona re ntse re palege fela ya ntate ka bona re taba ene yo gona jwale mmuso ga re nagale re kenya lekeno revenue ya ntate ka moo leng ka teng ke ka go khutshwanyane mme le ka ngola lesolo ka tsebisa mandara ka ditaba tseno o le toropoka sebaka sebaka le go bonala o bile go na le go thudisano go teng dipakeng tsa bana ba tswang ka le mahlanka eno wa gona bueng ka mono le gona matlole na ya ntate na o qeteletse a gabile lengolo la hao molaodi wa sesole ne ha ka ba raba lengolo bane pula ampa a tlisa we ba hae bo huleng ga tabeng le bona ka sona taba ya ina seno me ga go se ka tsona taba tse lengolo ke ba ka go sa ka ya tsela ena yo ke ka ndo go ena ona jwale go bona ho nnete ko re ile ke hloka sebaka seno jwalo go etsa mosebetsi o se so populetsweng karabo ya sesole ntate ka boemedi bo boneng bo rometswe ebile efe ebile wa le maswale a ka mono go nna ke lengolo ke ba isa gore e tle bana ke nka go ke ke re ba nna go dintse tharo ba go se sa ba ba
empa a ba ka ba eno ba se ba ikin fela ho ntso ho na le lengolo le jwalo le ke go bontsha ya ntate bona sebakeng seno so hala ke tsalo tsa mofuta o ya fumana hore le di ngata ho ne mosanka eo o mosebetsi karolo e nngwe ya mosebetsi wa ka eko ba mosanka eno mo kuleng ha ona se a le moyeng ya ntate mo sa le jwalo ao ke na bona mme eno mong wa batho ba kereng ha nso bise ho ba ditaba tse ya ntate o bise mosebetsi mme o e mosebetsi nna ke mo kamedi paltaeng ha eba hlola fela la go sireletsa tabeng tse tseo go go pateletsang ke o kula taba sena se ntse go bua ka sona a se sebaka a se sole sa le to ke sa na ntate Kgwanyane na letona la lekala la heno le se le tseba ditaba tse o dile nna ntate ke dile mme o le maobane ne bua ka tsona mahaleng ke ba seng ba di sebetsa letona le tsebile ditaba tsena tona le tsena ya ntate tumellano e ne le hore masole a dule mo sitsing ka dipehelo dife ka dipehelo dife no ke dipehelo ke yona peo fela ya ka ha re phela feteng mo go la o se matedile nna ke le ala di etsa ha ba fete ya sama kaofela ha wa ba mo ba behelang teng re le kena o tsene ka o se o le ka kena mona a poyo ka re tseng focus nna go re se re se lokisi pa le o re se ka go etsa mosebetsi o poletse fela ha ditaba di se di le mothating o ntate ke ka pele ha kae le hlokang sesole seo sa be se tswile sebakeng seo ke nako yo nna ke ne ke ba tsona o ba tswile ho yona ke fitile kgalem ya ntate ya nna ke sa utlwa o bue na le nako e nngwe benga ka sang ka e beta so ho se lo go fela batho sebedisa tools ka le ke ba re hore ke bua di su ke ka re thusang ho ke tella ka bana go anetse ke tse tharollo ya moshwelelle ke mona go tsamaya ya mmuso ya nna ke tsona ke hona ba rentseng ke tsamaya le tla be re keteletse go fumane rollo ya moshwelelle ka sebaka seno haeba ke ketel tlosa ka go rona ka lekaleng la sekolo go tlompe go be jwalo le nna tlabe ke tsebao a le sebaka se ikarabelong ba ka tsela eno ya ntate ya na jwale le tla bula nyewe ya tshenyo ya thepa e hlaloswang e sentswe ke ditho tseo tsa sesole ntate kapa e se butswe fela ke na le tsona mo ditaba tseno le hohle moo ho lokelang ho ba do bue re ya ntate ya o tlo ska ba re ke ba yo mo ke tluelletse gore le hona tjena ntle le gore ke be nna ke kenya di-office tsa fela be re ngata mona tse di tjena di beuweng ka gale se ke mona go le tsona di se di le se like taba tsena mme ke ditaba tse ntseng di ka sebetswa ha ke se ka di go nna di sebetswa hantle ka ya ntate o ane ka mo dintho ntse di ka sala kala la peso to tla botsa rona empa ha di tlisa ka go le kala di sie lele wa ka tsela e nngwe ha ona o ka bang re tla ba le lo go teng ya ntate
go tseba mme ka sesotho malapa ha mosotho wa pelona lo kgomaka ka malapa ha a jale gore taba tseno tsa ntse re ba tseno tsa basotho ba pele tsa dintlheng tsona tsena lekala gore ke lekala le leng jalo ka ha re le lekala ke re ka teng le fuwa tšhelete gore ga ba na le dibaka tse ba ba tla ba di sebedisa gore ba tseba le ditente tse mona tse ba tlhempa mono ka tsona ya ba ya mosebetsi gona ba sa kenakenane le eng ka le masakama jwale nkona kona ke mo ke gore ke be ka mantswe ya bobebe fela ka gore ke hotele ke le mmuso ba kenne ba le mono le go fumana a kena a ke go a bona ntate e le gore ntlo ena ka moero ya baeti ke ya lekala la tikologo le mego lekeno le tswang bono ke la mmuso ka lekala ntate o ana tsala yo jale mong le mong ka mosebetsi wa a sa fitise mong ka tsela e ka pae ntate empa ha sa fitla ena ka ha go le sala hao a iketse ka mo ka anyebela ana ba la ka tsela ne o ba ka yona ba ikole motswadi wa mofutao ntate kgwanyane ka lebaka la nako ntate ke lebohe nako ya hao haholo ntate le seabo ditabeng tsena mme ko go fela a tsebe ka ke gore mme ke dumela gore re tla nne re gokagana ntate gore fa gore na tshebetso e ntse e tsamaya jwang ka mone methati na e se le ga kae re a lebogang ntate mmele mafrekantle metsotso e 27 ka morago ga ya bobedi nka ba babedi ba barago fela ba ka tshwaelang ditabeng tseo re buileng ka tsona ka jeno ge ntse re shebile nako mmamedi kgotso mme ke dumela gore go na le mo kgotso ntate nnete ka hara ba sebetsi ha ya ka motho ho ha nna ke le motho a motho ke le monna motho ke di ka bo ka mo di ba sele ha ke la tsela go di ke la sele le sela ke ha senyega ka ga go bona motho a tsego yini sona sele ba le ya jalo ka ha ke bona ka se sa ide ya ba le nda ke ba ntse ba go tsela le tsela la bona la hore po ya setšhaba ntse le tshepo ya ba dithoto ka leboamile ke a leboga ntate nnete pedingwe gobong tharo le pedingwe tshelela4 ha re utla mamedi ba babedi fela re ha ba go phethela kgotso mme ke matlhalela ga nyaki mme mme ke mo no re baneng ka bohahi ha e se mo no re baneng we nna go tswa ka metso ke kopa ka metso masole ante ana ibona mola ana sa ya nteng mo mo tsakere ya nne ampa o utlwe ha mono a se a re ke kopa o le tloa ba ntse ba utlwisitse gobane ba bontsha ba sena kgotso ha ke re le tate wa beileng mo ya mme ya mme nne ke re ka itse ba utlwe ba tloa ha o se ba tloa ke a leboga ke a leboga mme kgotso Monsieur Magele ka atso nna de Magele ya khona ke sona ya se sa batla o se ya fatsa sesole se se ka sa se lefatsa sesole ntate Magele o re mamedi kgotso dumela ha nako ena e ile jwale ha o kena o thola o sitisa ba bang nna kgotso ya ntate ke re ditheko ntate theko ka nnete re le setšhaba ya ipiletsa ho mookamedi wa sesole ntate Letswela le ba mo hlahlamang ha ba thusetse
mohlanka eo wa setšhaba wa lekala leo la tsa meru gobane ka nnete go bonagala sesole se sa sebetse mmogo le ena maago eno a se a sesole jalo ka ga atšho ke meago ya lekala leno la tsa meru mme le mookamedi wae ke eo o bua ditaba tsona tseno o etse re kopa ge gatela gobane ebile wa bua gore ga se masole otlhe kao fela fela go na le bao jale go bonala go wa bolelelano jale ebile bophelo ba gae bo se bo le tsietsing o ele ga ipiletsa mona phutsalatso mo re tseba gore dillo le mathata a gona ge letšhaba sa basotho gore se bea teng ntate lekola tlasa ntate letswela go jala re sebeletsa la kgalema setswele seno kapa gona go nkwatata go se tswe moo ke a leboa